Surang jam tu kan. Lagi, lagi, lagi. Suaro, suaro. Nampak di godang dia. Godang. Ndak godang, Pak. Godang, Pak. Nampak di lereng tu lah, nampak godang ya. Wah, kendaraan, binatang. Ayo dah. Udah nampak ya. Kan nampak kan dia. Wah, dia nampak dah tu. Yo pas mandoki dari sinan tu, wah, ketek nampak dah kan. Ah, apa? Mari, mari. Iya. Oh, tinggang nah. Salah sasaran ang nah. Sudah kan, nampak selayang. Di sini nah, nampak je di sini kawan. Nak siko lah lu, so, nah. Apak dah lah, dah. Apak lah muka anjiang. Tu malereang nyo ka situ. Ndak lah, ndak nyo nampak kato. Iyo, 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 iyo. Jadi nampak inyo badia kan, ndak tando urang badia kandang aja kan. Nampak kato kan. Masalah yang nampak di teteh ni. Nampak. Tapakiak situ. Lepeh anjiang ni. Dapek anjiang. Ndak lepeh. Ndak apa anjiang, kok di bawah. Dapek, dapek. Dapek tu lah mati tu ah. Pangka apa tu, ada pangka. Jadi pangka batang. Jadi mama, kunyo, kunyo. Ikuak, takut, takut, takut. Yai! Wuh! Jaleh, Mat. Wuh! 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 Tinggihan, tinggihan. Awas, kaki. Kaki, awas. Tinggihan, tinggihan, dah tu, ah. Pokok, pokok muncuang, ah. Kumbang pangana lah kasihan aja dia. Mau mandi untuk. Inyo nan lamo tanang sinan. Iyo. Mau manjek nampak. Yo nyambui ah. Weh, ko ndak ado pantang aia dinyo tu. Kateh dia ndak taranga dinyo tu. Sampai makan. Bau sangik.